Ngita na mbere na gukumenyithia nteto uria cigukarika ni ati ikarika ria rais wa Kenya kwithirwa akitharia kanju yawe ya mawaziri riri gakwoneka Kenya miaka 19 mithiru, na nandi Rais Ruto ni ajukitie itagaria riu nyuma ya kiria gikwoneka ta ka maminista bawe bakumuringa nthi. Munini wawe Rigathi Gachagua ni augite ni akugwata rais mbaru kiri itagaria riu ria uchamba. Kiuria kiria kinene ni kethira nthuki mbithi ikamarira kuumania na untu bubu. Morgan Mwiti na gichunki gia siasa. Muswanda jwa kigina kana finance bill ya mwaka juju, iju jurari mwambirio jwa murutira juria jugukujirwa aja nthigurune. Nyuma ya mbunge nene gukurukia rwaria ruu, ayuthi ba nthuki cia Generation Z na Millennials baciumiria ntere kathumba cia nthiguru iji kumeneria ikarika riri. Bathithia maandamano, na aria into kathumba bienyangirwe, antu bata uturo, na bangi kathumba bagurarua. Niuntu bwatumire Rais Ruto mwambirio aciumiria na aria na muthuro, akiuga atingiumba kurekeria Kenya iciethiria njarene cia athukia. The government will therefore uphold its constitutional mandate to secure our nation and its development, and shall treat every threat to national security and the integrity of our state as an existential danger to our republic. Accordingly, I assure Kenyans that we shall provide a full, effective, and expeditious response to today's treasonous events. Indi nyuma ya kagita gakai, Rais Ruto aborera, aciumiria kairi na gwita rwaria na kuuga ati agwika nthi rwaria ruu rwa finance bill. Having reflected on the continuing conversation around the content of the Finance Bill 2024, and listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position. O kaunjaunjene o kau, nawe munini wawe Rigathi Gachagua aumiria na kumeneria rwang'i rwa National Intelligence niuntu bwa kuremwa kwonera mantu jaja karaja na gutetheria rais kujaturira ntwara. Had Noordin Haji done his job, we will not be where we are today. He has no capacity. He is out of the country most of the time on business trips. The country is on its own. My boss, President William Ruto, is exposed. That he has to back down and admit that he has hurt the people of Kenya. Yet this matter has been in public domain for the last 2 months. I want to say that Noordin Haji must take responsibility for the deaths that occurred. He must take responsibility for the mayhem. He must take responsibility for failing President William Ruto. He must take responsibility for failing the government of the Republic of Kenya. He must take responsibility for failing the Kenyan nation by not doing his job and advising correctly. And he must do the honorable thing, not just take responsibility, but resign from that office and allow the president to pick a competent director general. Mantu jagita na mbere gucamuka, o ruarua, Rais Ruto nandi nameneretie baria akuuga bari na mubango jwa kureta na kurungamira gacagaca aja nthigurune kagitene gaka kuuma rwongo. Hakuna haja ya kuharibu amani ya nchi. Hakuna haja ya ulete fujo Kenya. Hakuna haja ya kujaribu kutumia njia ya mkato. Wananchi hawa ni werevu na ndio wanaamua vile Kenya itasonga mbele. Tunaelewana jameni? Na wale wanajaribu kufanya mambo kule ng'ambo, sijui wapi, kupangapanga mambo ya nini, mimi nataka niwaambie, Kenya is a democratic nation. Nyuma ya nthuki mbithi iji kwongera kathari kiri kaju kao kiri kumeneria uriti ngugi bwa thirikari ya Rais Ruto, kia muthia, Rais abathikira na kubunja kanju yawe yonthe ya mawaziri, indi atigaria munini wawe Rigathi Gachagua na minista munene Musalia Mudavadi aki, untu buria nandi burigaritie Akenya baria baritite maoni jao. I have today In line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs. And of course, the office of the Deputy President is not affected in any way. The first thing hata ninaona kwanza hao CS kwanza wanafaa kurudi kazi yao kama kawaida, as normal. Like my man Kindiki, Kindiki hafai kutoka hapo, hata si eti Kindiki peke yake, wote hakuna mmoja anafaa kutoka. Warudi kazi na Ruto asikize kilio chetu chenye tunalia. Ruto akuruta wira mwega mono kubuta ma CS, indi ta ukiraira Murkomen, Murkomen mbia iu agukamata ni mbia nyingi mono, no ciandike arimu ba JSS, no ciandike ona mandagitari ba interns baba bati ba poste. Ni turacokia ngatho kwi mutongoria wa bururi, President William Ruto, ni undu wa ku dissolve cabinet. Ni twisi kuma mwaka wa 2022 riria aformire that cabinet, ai captive wa politicians na ndai na free hand ya gucagura technocrats, andu aria mangirutira andu wega professionally. No nginya angia rewardire political supporters. Untu bubu bwa kubunja kanju ya maminista bwirigwa kwona Kenya miaka 19 mithiru, aria rais wa kagita kau mututigi Emilio Mwai Kibaki engire maminista bawe mwakene jwa 2005 nyuma ya referendum ya mwaka juu. In accordance with the powers conferred upon me under the Constitution of Kenya, I have directed that the offices of all ministers and all assistant ministers become vacant. Consequently, the occupants of the said offices cease to hold their respective offices with the immediate effect. Itua riu ria Rais Ruto ria kubunja kanju ya maminista riathingatwa ni Inspector murungamiri wa borisi aja nthigurune Japhet Koome kubuta ngugi ntuku ya Njumaa, nyuma ya obisi yawe kuroterwa biara igutumira inya inyingi nkuruki ya kithimi kiri maandamano ja kuregana na finance bill. Gwa kagita ka mbere buru nyuma ya Rais Ruto kwira maminista kuria nkwage, munini wa Rais Rigathi Gachagua ntuku ya igoro na araumire na gukatha Rais Ruto niuntu bwa itua riu, akiuga thirikari ya Kenya irenda atongeria batina rambu kana mitunduko kiri Akenya. Sisi, Mheshimiwa Rais, tunataka tuseme tukiwa hapa nyumbani ya kwamba tunaunga wewe mkono mia kwa mia kwa ile hatua umechukua ya kuvunja baraza la mawaziri, uunde upya, utafute mawaziri ambaye watakusaidia kufanya kazi, mawaziri ambaye hawana kiburi, mawaziri ambaye hawaingia mambo ya siasa, watakuwa na wewe kukusaidia pamoja na sisi, ndio tusongesha Kenya yetu mbele. Mnataka tukanyangie hapo? Tukanyangie hapo? Gachagua noritie Rais Ruto athure atongeria baria bakombithia Kenya gwita na mbere bwega, na naugite akagwata mbaru Rais Ruto untune bubu. Ni nteto iria igwati mbaru ni Musalia Mudavadi. Kwa hivyo, Your Excellency, ours is to assure you of our 100% support as you reconstitute your government so that you can get a good team that will create efficiency, that will create harmony, that will put the people of Kenya before their personal interests. Na hapo, Rais, tunakuhakikishia tutakuunga mkono tukiendelea mbele, na mimi nina hakikisho ya kwamba pia Wakenya tunamuunga Rais mkono. Kwa hivyo mimi nasema tuko hapa, sisi tunamuunga mkono, tutasimama na yeye, hatutamwacha peke yake, na mimi nasema kwamba tukae ngumu, Kenya itakuwa imara chini ya Rais William Ruto. Morgan Mweti, Gichunki gia Siasa, Weru TV.